UPFKNO na condemn Tourakli. Handak khangdana Churachandpurda naha kharana hingsagi thong kya satharakiba adubu lengangna su agreement sign taunariba United People's Press UPF amasung Kuki Nation Organization KNO na kanma mongda condemn Tourakli. Haukiba sahi ani helama matam asida majority furupna Kuki zomyam gi mathakta mihat miphut chatharakpadagi amadi yummai thabadagi miyoi lising kya mayumda changba ngamdana awaba kaya mayok aduna ngasisu leiri. Kuki zone majority gi mathakta chatharakhiba ethnic cleansing chatharakliba asigi achumba wild fanghanbaga loinana Kuki zone miyam gi oiba tokhaiba lengak amal henaba community asigi miyamna demand tawguna lakli. Kuki zone miyam gi matam pumbagi ingtappa punsi mahing amada lehenba pamdamda legislature yawba union territory amagi formda separate administration ama lehenaba demand asi Pibinaba Central Lengaki Ministry of Home Affairs MHA ga UPFKNO ga wari sanabagi thabak chatari asikumba cherak asida aikhoigi isamaki townda amuk hajinna hiksagi thok chathabagi thabak makhatana tawdana wafamsu thamlakli Manipurda Santi Puraknaba ama toina pusinuna thengnaminaba changi aikhoi masengi marakta leiriba yanadabasi atopana warosin purakadaba natte Jai Kisan Lamdabasida Santi Puraknaba aikhoi ama toina pusinuna thengnaminaba changi aikhoi masengi marakta leiriba yanadabasi atopana karisu warosin purakadaba natte apunba Manipur amagi damakta punna honaminaba changi haina ngarang Mijor khulda leiba Manipur Press Club ta pangthokkiba amjugi yakhaibathoi suba Foundation Day gi thoramda guest of honor oikiba Thamaibat Kendragi MLA Jai Kisan na phongdokre mahakna makhatana haikibada lamdam asina santi leina chakhwat maikaina sangsin gi hairabadi miyamgi lusingba singna yet amasu oida leiriba khudimak chap manaba bijengda thabak tawba changi kanagumba amana fataba tawbada maduda ngak sakpadi yai adubu kanglo phurup pallaga ngang sakpadi tawridabane apunba Manipur ama sagasi haiba tarabadi leminari ba phurup singi barakta Warau nagadaba wahai wata sing sijinaduna ngak sakpa taroidabane mediada pau amasung TV discussion na sing batawbada saithangbagi mahutta semdok harikba sing adu apel loina tawbana hena chungane lamdam asida leiriba miyoi sada barfudara de santi pami mipum kudingmak ngaloina santi pamdabadi date haujik lamdam asida thokliba tangdu leitada phibam asisu aikoi kharagi thausidagi nathabane loina makna nate kanagoba miyoi amana tawba afaba thabak singdi phai haina haise Fataba tawba singbuna fatte haise lamdaba sina santi thamba abasi thaba khudiba aponbagi pire amaga loina punai lamdam gini khanna tawbudata khaktada oitokadabane amaromda lamdaba sida leiriba drug ki issue sing yauna popi pambi thariba sing asi mapung phara laksin ge haiba tarabade eslamina akanba ain ama pass tawba changi drug ka mari leina faraba sing bel pp to thadoklabade karisu kanaroi bel de hek thadokpaga haradagi torakpa drug karbar adu makha adum chatharakani aduna drug ka mari leina ba faraba signal available oiba changi drug ki karbar asida home department ki bioi sing general batarabade makhoi sing adugi mathakta ain gi oiba akan mathabak sing lokhot pachangi kendra gi leiriba miyamgi mihu sing na su drug thingna ba hona bibada daita leina thabak tawba changi haike thoram adugi same case oikiba MLA misosna haikibada media sing na pau ama iba matamda nakan nama khaki oiba muongda iba tarabade madu miyam na nakan nama gi oiba statement yawda bana lana lokhiba yai aduna media na pau iba matamda nakal animakki oiba statement phongbiyo pau ama ibada mamutana thijillaga ibiyo mahakna mapanda sanaroi singbu pududa chatkiba khongsat abada media singda mahaka loinada MLA Delhi da koksitkre haina irakpa yawe basi yabda laibak thibede Amaromda hadak Prime Minister Narendra Modi ifalda laklangkhiba adugi matangda opposition ki maikaidagi aranba propaganda kya tawduna miyamda PM ki khoksat asibu landa uhadaba hodai haina dungaita phongdokke state asida ukhadaba asi kanglup amakakki manungda thokpa thangdok nate kanglup anigi marakta thokpa thangdok oibada wangangba matamda su phongna haiba yaba yadaba nakoinana haidaba yadaba kaya amasu leigane Prime Minister Narendra Modi na Churachandpurda pangthokkiba public meeting aduda makoina thengdariba issue adu mahakna munda khangi local body da ahenba sakti pibaga loinana hodagade Manipur gi apunbagi saktam kaidongdungda thugaiba yaroi hairamkiba adu mabutana khangba changi IDPC gi oina center da ahanba takakta lupa crore chonga pirakre pakhatana lupa crore lisik ahogi setpam ama piragade haina phongdoklabagi bathakta irangna sokhalaba IDPC gi yup chatra charaga de haina phongdoklakhiba adu baktada IDPC gi oiba
ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯔꯦꯜꯋꯦꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ PIBꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯆꯪꯏ BJPꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯑꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯒꯥꯎ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯒꯥꯎ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯇꯣꯜ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯌꯥꯗ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ MD Najir Ali ꯆꯍꯤ 60 ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯔꯕꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯠ ꯑꯣꯐ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯑꯦꯟ ꯍꯥꯌꯔ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯌꯥꯎꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯚꯦꯂꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ खरा हाथ पाथरबसु तुरेल अयाम्बा इमाई लेप्तना वांखलक्ली थौबाल डिस्ट्रिक्ट फाउरगा चेलिबा थौबाल अमसोंग नोंदंबी तुरेलगी इमाई हाउखा लैमक लैसांगथेम खेकमन Kaibung amasong Karem Bikoki mafam kayada pathokna yum amasong lokphom kya ising thumjit kray Infalis ki santi khongbal saijang sabungkhok khunau nongada telau chana yorbungi oina su yum amasong lokphom sing ising thumjin kebadagi hojik tongan ba relief camp kya da lainari senapati amasong kholang anigi marakta landslide thokpadagi lambi faunadre amaromda wangken kendragi MLA ke mega chandana mahaki kendrada isau mayok nari mafam singda flood fighting measure shing lokotpa hokre MLA basamangna thawal turengi torban yauna isauna khudong thiba nanglaba mafam sing yengchin baga loinada ichauna awaba ta nanglaba miyoi miyamga hakthenga onaduna warisana kre local volunteers sing mobilize tawkuna khudong thiningai oiba torbal sing yengchin bayawna local relief team gasu coordination laina awataraba singi chana thaknaba polam singe thoknaba tharang paikhatpa hokre amaromda ngarang numidang athengbada mayang ifan maibam konjin mayai lekaida chorakna foot chama mukki mathakta ifut pharakpadagi mayang infan turen maibam ani taidaba liton thong yoramdaidagi tingen kaikre thongdok aduna yum amasung farm kaya ising thumjit hiyanglam kendragi MLA Usam Debena isaw bayang taliba phom singda koina satuna awaba taraba miyamga hakthenga warisana kre khongsana duga mari leina MLA na Fogdokibada hadaki isaw asna mahaki kendra oiriba irong maibam konjin uchiwa nastaw thelakhong irong khudawna singba jaga singda chawna isaw mayoknare ngarang fawbadadi thoyongna torban kaibagi wafam leite adubu ikhang khangawtana maibam konjingi jagada yamda chawna mafam andi kairakpadagi yum amasung lophom ga isinga thumjikre masina maram oiraga miyam aduki matik awaba nangle haike Russia amadi Ukraine gi war marakta Ukraine na drone sizinaduna oil refinery ama mai sakhankhre Russia amadi Ukraine gi marakta sathariba war asigi makha samtarakpa oina ngarang Ukraine Russia gi sauraba thau sungpham oil refinery da drone sizinaduna mai sakhankhre Russia gi official oina Ukraine gi military singna thaudok asi thokani haibagi matangda thajaba leibadagi haukiba thangja numitagi hauna seksinduna lakibani adubu Ukraine haithoi singthoiba moongda drone sizinaduna oil refinery asi mai chakhankibani Ukraine gi oinadi matam sangnadagi mamangdagi hauna oil refinery asi tumna makhan bahaibasi makhoi gi pandam oiduna lakibani attack asi Russia gi northwestern Leningrad region da laibani hyriba oil refinery asi gi infrastructure ayamba ikui kudringai chayol da sendriduna lakibani masina maram oiraga refinery asina 70.7 million metric ton oiba thousing lairibani sugdoktriba thawna sahi khudingi oina 3.55 lakh ki barrel lairibani Ukraine na sathiraba khulai kya sizinaduna oil refinery asi mai thanana bohonakibani adubu makhoina athengba ahingda lanjataduna mai chakhanbagi thawdok adu thoganba gamhankibani ahanbadadi mai yamna pikna haurakpana achauba mai hau langpok ama thokani haibagi thajabadi laikide region aduda Alexander Donetsk kawba biyoi amana phongdokibada drone sizinaba adu apunba masik ahumlom oiki hairi
Ising leptana hengalakpadagi Jennings Hospital da leiramba anabasing atopada hondoklagani amadi anouba anabasing lausularoi haina order thokre hari. Manipur dengue ki case lising ama henkre. Manipur da kumsi sahigi oina edisai na khangnaba kang makhl amana sandorakpada dengue laisat ki case masing lising ama henkre. Haukiba pung kun mari da mioy yankhai mathoi positive oirakre. Directorate of Health Services athadorakpa chirol gi matung ina haukiba pung kun mari da mioy yankhai mathoi positive oirakiba sigi manungda Imphal West khakta da mioy kuntra manga positive oirake. Hyriba kuntra manga asi tharaga district asigi oina sahi asigi punna mioy satreka humputra positive oikre. Imphal East District ki oina haukiba pung kun mari ki manungda mioy 38 positive oirake. Case asi tharaga district asigi oina handak sahi gi mioy samaga kunmapan positive oikre. Ahom suba poison oina Thobal district ta sahi asigi oina mioy kuntra taruk positive oikre. Adubu haukiba pung kun mari asidadi mioy amata positive oibagi record fangkide. Kaksing district ta ama Sanden district ta ahom amasu Ukrol da mioy ama positive oirake. Haujik phawagi manungda dengue na naba mioy ama leikidabagi record phangi. NPF tagi resign tawkraba former MP Dr. Lohar Espoze NPP da join tawkre. NPF की प्राइमरी मेंबरशिप तक रिजाइन तौक्रबा लोक सभा की फॉर्मर MP डॉक्टर लोहर एसपोजे ngasi silongda leiba NPP headquarters da pangthokhiba asam bathoram amada party asida join tawkre former MP asina NPP da join tawkhiba asina party asi hena pangal lagani haiba NPP gi nation president su oiriba Meghalaya gi chief minister Konat K Sangmana phongdokre NPP ki national president asina makhatana haikibada Dr. Lohana party asina sanglakhiba asida mahaki experience wisdom amasung support base kyaduna party asiga mapangan hena kalhan badanatana Dr. Lohar asi party asiga yamna maru oiba asset amasu oirei makhatana party asiga mantra oiriba one voice one north east haiba pandam adu phangnabagidamak punna honaminaragani Dr. Lohar Foze asi Manipur da leiriba tongan ba community singna yanaraba masak naraba mioy amani MP asi puksen sengba kanba wangang daba miyam gi aifana ba kanba maso amakpa leitaba politician amasuni haina su thagatke NPP na Houjik leiriba political trend asida singnaba kaya ama mayoknarabasu party asi ki masa mareng tapna sandorakli party asi no magi miyam na thajaba tambaga loinana north east miyam gi ama tangairaba platform amasu oirakle haike Thoramadu mari lena former MP Lohar Fozena haikibada mahak masama indigenous community ama oibana result asida leiriba indigenous community singi aifanaba thabak tawgani NPP gi lekidraba founder puno agito sangmana khalamba wakpham sing adu mangoina na honagani loinana mahaki wakhalon sing aduna aikoi khuding makta asoba thodang ama supiri haiki ngasigi thoramadu da NPP gi maru oiba mioi kya su sarugya ki Aing asai khal kahanda bada miyam gi thodang sawi Brajakumar aing asai khal kahanda na mohona bada miyam gi thodang sawi haina Directorate of Information and Climate Change ki Director T Brajakumar na phongdokre Directorate of Information and Climate Change amadi Manipur Pollution Control Board na sinduna From Science to Global Action haiba United Nations ki team amakhadas World Ozone Day lisingani kun manga gi state ki thakta pangthokpa thoramda director na wafam asi phongdokibani Mahangna haiki academic sen amadi research scholar shengna pirakpa wakhalon sing nainaraba matungda akoibagi phibam ngakna thamdaba policy sembana lengaki mathauni aduga policy adu mapung phara thabak ton thokpana miyamgi mathauni ozone layer patharakpagi maram sing khangminaduna matau karamna thingma ngamgadagi haibagi pandamda World Ozone Day gi thoram asi pangthokpani thoram aduda expert academic research scholar mahairoi sing paumi amadi togan ba stakeholder sing sarugyaduda interaction program amasu pangthoki Director na makhatana haikibada October thada Manipur da pangthokadaba Himalayan State Climate Change Conclave ta charuk yaminaduna aing asagi khal kairakliba asigi matangda mapung phaba thodang lawminadaba honaminasi